maze sasine singoma ugumede bensizwe emnandi siningi izinto esizilungisile njengomakhelwane angifuni ukuphinde emuva sekukhulunywa ugumede nje bensizwe nokuthula engayifundi engasile ngimazi sasime ingoma bazomdideli sihambe zonke indawo la sibuya woZulu siyacela ekutheni insizwa njengoba ibamisele kanjena noma khona insizwa engaboni kahle ngoba insizwa zikhuluma ukuthanda kwazo ukuba kusayidala ngabe insizwa zikho uthi hayi khona insizwa zami into engayindawo siyafisa ukuthi insizwa eyibona into enhle iqhubeke nayo uma ubona lento enziwa insizwa zonke zasembumbulu awuhambisana nayo uhlala ekhaya Oh, ya con